Sakantikon rimchaksoa ia angni gitalgipa video-na. Da·alni video-de ian viral ong·engamo. Ian saksa Ajay Soni minggipa mande an·tangko seng·a dakpile ba gaora dakpile mikka wamiting somaio ua highway ba rama jangchio chokki ra·pile asonge dongenganiko an·ching nikna gita man·enga. Indake jara dakgipa ba an·tangko seng·a dake mesokgipa manderangba a·gilsako dongamo. Indake bini dakgenchim ong·oba bang·a manderang uko dakna gita on·jachim, indiba ua seng·a dakpile an·tangko gaora dake rama jangchio chokki ra·pile asonge dongaiaha. Indake dakgenchim ong·oba uko bang·a garirang side ka·e salangaiachim, indiba dal·begipa gari truck ge·sa uko salgake donaskahamo. Indake uko salkrope donanggenchim ong·oba ua mai dakna man·genchim, bini dos ong·aigenchimo. Indake salpake donangoba uko bang·a manderang batesa kusi ong·skahamo. Uni gimin na·simangba mai dake nika, comment ka·e janapatpabomo. Hai da·o an·ching video-ni clips-rangko dikdiksani ra·angna.